Mae enwau llefydd sydd wedi henwi ar ôl pobl neu unigolion yn rhwydd iawn i'w hesbonio fel arfer. Mae'r ardal yma yn frith ohonyn nhw, ond peidiwch â gwneud y camgymeriad o feddwl fod 'na foi o'r enw Barry yn gyfrifol am enwi'r dre yma. Mae rhai yn licio meddwl ei fod yn dod o Sant Barrug, enw sydd i'w weld ar yr ysgol gynradd Gymraeg yma. Ond fwy na thebyg, mae'n dod o'r hen air Cymraeg am fryn neu gopa, sef bar. Mae hwn i'w weld yng Nghrug y Bar. A hefyd mae'n berthyn i'r ber yn Berwyn. Dyma ni'n di-draffarth. Bae Jackson ydi fyma, sydd wedi cael ei enwi ar ôl Sir John Jackson, ddaru adeiladu'r morglawdd yma, neu'r breakwater. 'Na fo. Dim lol. Dyma chi le arall weddol ddi-drafferth, achos mae e wedi enwi ar ôl un o hoelion wyth yr ardal yma. Tregatwc. Cadoxton ydi fama. Mae'r ddau enw yn golygu'r un peth, tref, Cadog, Cadog's Town. Mae'r enw Cadog yn aml yn newid i Catwc yn ne Cymru. Sant oedd Cadog a fodd ar ei sefydlu yr eglwys yma. Yn ddifyr iawn, mae'r enw Cymraeg yn ymddangos dipyn hwyrach na'r enw Saesneg, a does 'na ddim cofnod o enwau fwy traddodiadol fysa chi'n ddisgwyl glywed fel Llangadog neu Llangatwg. Felly, mae'n rhaid cofio weithiau fod gan yr enwau Saesneg yr un hawl i barch a gwerthfawrogiad a'r enwau Cymraeg. Mae pobl ar y cyfan yn barchus iawn o'n enwau llefydd, yn dydy? Ond mae yna un enw Cymraeg sy'n cael ei ystyried gan rai yn, wel, sili. Yn 2011, aeth rhai o bentra Sili neu Syli ati i gynnal pleidlais ar newid yr enw i Aber Sili, sydd, er ddim yn sili, 'di o ddim o reidrwydd yn well, achos Does na'm afon yn llifo i'r môr yma, a'r unig gofnod o Aber Sili ydi o 1815 gan neb llai na Iolo Morganwg, a does wybod o lle oedd o 'di gael o. Gadewch i mi drio helpu bobl Sili. Oreit, dwi'n gweld be 'di broblam, a dwi'n cyd yn deimlo. Ond dydy syli ddim yn air sydd heb ei gysylltiadau anffafriol chwaith, achos fel berf yn Saesneg, mae'n cyfeirio at wneud rhywbeth yn fudur neu i ddifetha fo, yn dydy? Falla fedrwn ni roi bai ar y Llychlynwyr, sydd yn hwylus achos does 'na'm lot o heini o gwmpas. Ai Cymreigiad o un o'i henwa nhw sydd ganddon ni fan hyn? Un theori ydy fod Sili yn golygu ynys wedi ei aredig. A mae ynys Sili tu ôl mi fan hyn, a mae 'na dystiolaeth fod y Llychlynwyr wedi bod yno. Os na 'da ni'n derbyn yr esboniad yma, beth am roi bai ar y Normaniaid? Achos mi oedd 'na deulu o'r enw de Sully yn arfer berchen tir yn yr ardal yma ar ddiwedd y ddeuddegfed ganrif. A mae 'na nifer o lefydd yn Ffrainc efo'r enw Sully hefyd, Sully-sur-Loire, Sully-la-Tour, sydd yn gwneud yr esboniad yma yn fwy tebygol. Sully, Sully, Sully. Yn eironig ddigon, mae'r ynganiad Cymraeg modern yn debycach i'r un Normanaidd gwreiddiol, felly dydi'r enw ddim mor sili â hynny wedi'r cwbl.